Bismillahirrahmanirrahim. Hacı Gülbin Hanım bugün yanımıza geldi. İhvanımızdan pek meraklı bir hanımefendidir. İstanbul hanımefendisidir. Binaenaleyh İstanbullulara karşı İstanbulluca konuşmak bir zarurettir. Çünkü bizim lisanımız şimdi darmadağın olmuş. Ve insanlar acayip olmuşlar. Hatta bizim milletimizin konuştuğunu biri konuşursa ötekisi anlamaz olmuş. Birisinin anladığını ötekisi anlamaz olmuş. Yani acayip bir dünyaya çıkmışız. Zaten insan her gün yeni bir dünyaya çıkıyor. Hacı Hanım. Dünkü dünya ile bugünkü dünya bir değildir. Yani dünkü dünyayı bugünkü günde tatbik edemezsin. Dünkü dünyanın ölçüleri başkaydı. Bugünkü dünyanın ölçüleri bir gün atar. Dünkünü bugün kullanamazsın. İlla değiştireceksin. Çünkü dünya eskilerin söylediği tabir üzerinden inkılap dünyasıdır. İnkılap. Yani bir halden bir hale boyuna döner. Onun için şimdi tabiata bile baksak bunu biz görürüz. Yaz günün tecellisi başkadır. Güzün başkadır. Kışın başkadır. Baharın başkadır. Cenab-ı Hak gösteriyor. Lakin maalesef o zaman insanı hissiz, duygusuz mahlukata dönmüşlerdir. Hiçbir şeye hikmet almak için bakmıyorlar. Sarhoş olmuş 21. yüzyılın insanı. Sarhoşa ne söylesem anlamaz. Ne Cenab-ı Hak 4 mevsim yaptı? Her mevsimin tecellisi başkadır. Şimdi güz mevsimindeyiz. Yazın tecellisi yok şimdi. Bir ay sonra kış mevsimi gelir. Sonbaharın tecellisi onda yoktu. Şiddetleniyor. Ondan sonra yumuşar, bahar gelir. Baharın insana verdiği neşe ve neşve hiçbir mevsim veremez. Tabiattaki Cenab-ı Hakk'ın koymuş olduğu güzelliği, tecellisi bahar mevsimindedir.
Düşünen yok. Bakan yok. İbret alan yok. Ders alan yok. Ne için bahar? Ne için ilkbahar diyoruz? Çiçeklerin açıldığı, ağaçların uyandığı en tatlı mevsim, en güzel. Evet. Sonra sonbaharda gelir. İlkbahara karşı sonbaharda var. Ne sonbahar diyoruz? Çünkü şiddetli gelen kış mevsiminin evvelinde insanlara bir rahatlık veren mevsimdir bu da. Evet. Kışta görünemeyen çiçek olsun, yemiş olsun, bu mevsimde görünür ve sonbahar güzelliği vardır. İlkbahar bütün açılıştır. Tabiatın açılmasına dair ilahi ferman gelir. İlahi fermana karşı kimse duramaz. Bahar. Ne derler ona? Baharın girişine ne derler? Nevruz. Nevruz'un şenliği var. Açılışı var. Sonbahar Nevruz'un getirdiği güzelliğin kapandığı zamandır. Kapanır. Ve tabiat uyur. Tek tip ağaçlar kalır ki kışın şiddetine tahammülleri vardır. Ona aittir onlar. Yani umumi güzelliğin zuhuru Nevruz dendir. Yeni gün, senenin yeni günü, ta kış mevsimine kadar devamı var. Çeşit türlü tecelliyle. Görüntüsü başka. Lakin insanoğlu yazıklar ki düşünmüyor. Serhoş haline girmiş. Mevsimleri yalnız elbiseleriyle karşılıyorlar. Onun ötesinde mevsimlerin sırrını öğrenmeye hiç hevesleri yok. Düşünce diye bir şey kalmamış insanlarda. Şimdi her yerde sonbahar modaları, elbise, milletin aklı fikri şimdi giyeceğinde oldu. Sormuyor. Bu nedir? Alemin değişmesinde ne vardır? Ne için hepsi kış bir mevsim olmadı? Ne için yılın 12 ayı birbirine benzemedi? 3 ay, 12 ay.
Her birisinin bir hüviyeti var. Uydurmaca kimliği vardır. Ne içindir? Bu kimliklerinin değişmesinde ne vardır? Şimdiki kendilerini modelin sayan sosyete insanları diyerekten iddia edenler onların nazarında yazlık, kışlık, mevsimlik modayı takip etmek var. Modanın peşindedirler. Acaba nasıl? Bu senenin modası nasıldır? Onu alalım. Beyefendi, buyurun hanımefendi. Biliyorsunuz şimdi mevsim değişti. Bu elbiselerimizi bu mevsime göre değiştirin. Canım geçen sene yok mu? Hayır. Geçen senenin modası başkadır. Bu senenin modasını takip ediyoruz. Biliyorsunuz ki biz sosyetik kimseleriz. Sosyetik olduğumuzdan dolayı sosyetik kimseler modayı adım adım takip ederler. Tamamıyla takip edebilen bir sınıf olsa da biz kendi halimize göre takip edeceğiz. Onun için yeni ayakkabı lazım. Yeni giysi lazım. Yeni moda üzerine başımıza, boynumuza bir şal takmamız lazım. Bunları biliyorsunuz. Biz sosyetik kimseleriz. Bizim bu vazifemiz mecburidir. Biz yazlık elbiseyle kışa giremeyiz. Ama geçen senenin sonbaharda giydiğimiz elbiseyi bu sene giymeye olmaz. Çünkü sosyetik bir nizam vardır. Biz her mevsimin elbisesini üzerimize giyip herkese göstereceğiz. Biz dedirtmeyeceğiz ki hanımefendi sosyetik seviyesini kaybetti. Bir acayip oldu. Geçen sene de giydiğini bu sene de giyiyor. Bunu dedirtemeyiz. Beyefendi. Onun için biz mevsime göre elbiselerimizi tedarik edeceğiz. Bu birinci vazifemizdir. Maşallah hanımefendi çok mütalaa yapıyorsunuz. Bununla beraber bu mevsimlik her şeyin yeni modasını almak için bizim kendi gücümüz yeter mi yetmez mi? Siz bunu sormuyorsunuz. Ayol nasıl? Ya. Ne demek? Siz bizi neye aldınız? Bizim istediğimizi alamadıktan sonra siz sizi neye çekeriz? İsterseniz siz çıkıp gidin. Biz de istediğimize göre bir kimse uydurur. Estağfurullah. Hanımefendi, Canım. makul olunuz. Siz makul olunuz. Ben makul olayım. Ben zaten makulum. Siz
mahkumsunuz. Biz makuluz. Erkek söylüyor. Mahkum. Hanımefendi diyor ki biz zaten efendim, makul olan biziz. Lakin makul olmayı bilmeyen siz erkeklersiniz. Sizin daima işiniz kadını mahkum etmektir. Hadi arada kavga çıkar. İşte böyle bu hale düşürüldük biz. Eski zamanda herkes kendini sitrederdi. Örtüsü vardı. Efendim entarisi vardı. Üzerine çarşafını örter, zarı olan yere çıkar gider gelirdi. Şimdi zaman değişti. Beyefendi. Zaman da değişti. İşte yaz, işte kış. İşte güz, işte bahar. Neyi değişti? Sizin görüşünüz yanlıştır. Biz doğruyu görüyoruz. Siz kendinize göre bir şeyler uyduruyorsunuz. Biz modayı takip eden sosyetik insanlarız. Ya bizi kabul edersiniz ya kapıdan çıkarsınız. Teessüf ederim. Hanımefendi, moda için bize yol verdiniz. Evimizi terk edelim. Çoluk çocuğumuzu terk edelim. Ve siz bizi kapı dışarı ediyorsunuz. Hiç sormuyorsunuz ki aylığımız ne kadardır? Gelirimiz ne kadardır? Bu gelirinden nasıl geçiniriz? Sizin aklınızda böyle bir şey yok. Beyefendi alsın, beyefendi getirsin, beyefendi değiştirsin. Bizim de bir hududumuz var. Çeşitli masrafımız var. Aileyi geçindireceğiz. Biz modanın arkasına düşersek siz de perişan, biz de perişan. Çoluk çocukla sokaklarda o zaman perişan olacak. Makul olunuz hanımefendi. Biz kafirlerde de makuluz. Siz kendi işine. Onun için hanımlar bir parça akılları kısadır. Israr ederler. Var yok bilmezler. Öyle bir hale getirdiler milleti ki var yok bilmiyor. Kavga ediyor. Elindeki hanım efendim erkeğin getirdiğine gani olmuyor. Ben de vazife göreceğim. Ben de para kazanacağım. Ben de istediğim gibi yaşayacağım. Bu felsefe şeytanın felsefesidir. Hanımefendi evini gözeten, beyni gözeten, çocuklarını gözeten, ırz namusunu gözeten kimse olur. Dinini, imanını sayan, seven insan olur. Şimdi milleti azdırdılar. Modaya uydurdular. Dine uydurmayı kaldırdılar. Biz dine uymayız, biz modaya. Sizin dininiz ne moda? Sizin dininiz ne? Bizim dinimiz İslam. Hayol, bu zaman İslam'ı gösterdiğini tutamayız. Bugün bizim tutacağımız yol modaya uymaktır. Modaya uyacağız ve yaşayacağız. Beğendiğiniz buyurun. Beğenmediğiniz işte kapı. Allah bizi affeylesin. Nereden nereye geçti? Bu hale getirdiler. Bu başımızdakilerin başlarında olanlar. Nereden nereye geçti? Allah bizi affeylesin. Fatiha. Çok büyük aslında. Hadi namaz kılalım.